Bridge ana ve jouse nabonchauvin nilhah pha kahin bol in. Chuteng le The Bridge ngailutna jal a membership join hin bol jouse jong achung cheh uva kipa thu kahin sei in. Tulai tah a inam dinmun hi ivet na hile, lunghan di jong jachat um, kiphin di jong jachat um, kiphin lou ding jong abol ding, ilungnat val jeh a bol ding imacha umlou. Hitobang dinmun ilhun u hi vangset um tah ahin. Hijeng jongle ilungnatna ho, ipohnatna ho chu isei ahi jongle, pao ngeilou, jummo, ahilouva ahile, ajat jat eiho ibol lou diuvin, amasapen in The Bridge ana ve jouse kahin tem kit in. Lungna u hitin, thangtom u hitin, puna lheh jongleu hen, protest bolna ho a, ahiloule rally chena ho vel a, pao ngeilou, pao hoilou, jummo ti ho iman lou diuvin nam mipite jouse kahin tem in. Ahin hin kihoulimpi diu hile, Pu Lenin Paominlen Haokip, ama hi tuletua KOPTAM a General Secretary ahin, chuteng le masanga chu ama hin Kuki Inpi Manipur a, Pu Lenin hi, ama hi amasa a jong hi Kuki Inpi Manipur a Legal Affairs a General Secretary ana toh ahin, itiham khat jeh in nam sunga kivaihomna adeilou jeh a ama hi ana ki resign ahin. Tuni lha ama hi toh in ihung kihoulim diu hintin. Tuletu dinmun in, inam dinmun hi lunghan di jong jachat um, kiphin di jong jachat um, kitom di jong jachat um. Ajeh chu eima phei chunga sa kisem tobang dinmun ilhun jeh u hin, thaset um tah, vangset um tah ahin. Hijeng jongle, tua idinmun uva mipi jouse ilunggel u, isentiment u asan dungjuiyin, ithil thum pen u, ituh pen u, UT demand ibol pen u hi ichan lhung thei a, ichan asuhboi a, ahilou a ahile itobang progress um am ti chu, Pu Lenin Paominlen ama a kona ingai diu hintin. Amasapen in opening remarks in Pu Lenin in tuchung thilsoh pen, ilamkai ho, i MLA ho, i representative hon, tia hi ginchat lou lam beh a Manipur PG ahin join jeng u hi, aman ipi ti amu am eihin seipeh leu kipa um inte. Masan sang, tuni gelkhohna neitah a, hiche Zoom meeting nei neipi hi, vel jam khat neina tipna hijongle, kei media hi lim le mel hi ka so nom lou chu, ajeh chu itoh ding tamtah um hin na, hia chu media lang ho hi in chana entertain bol lou ding kati hin hijongle. Thu hi neokhat, condition hi anom ta hin, hia chu neokhat nam sunga jong kihetkhelna tamtah hung soh thei ding aum jeh a chu, gelkhohna neitah chu nan sei le, ahung mo nop jing thu hin na. Kipa um in, jong, ese, nam mi khat hina chu kei jong thu kajah nia chu, social media kamu nia chu, shock kahi chu. Lunggel lou lam tah, kani gel phah jong hilou, hiti dinga chu, thil, thu chu ahung kijah le surprise kahin na, ka shock kit, shock kit. Ni jen hi, ipi ham, ka shock behseh a, ka kimo jam hi. 2 days. Ti khat chu ni a chu, hiche mana chu kichai thei thil ahipon na. Demand u hi ngah thei thil ahipon. Hichu thisan tamtah long ahin, gam le go tamtah mang ahin, hiche hi lunglhah dan thei, ijat um jongle um ding mong hi, demand inei sung uva chu. Hichu igalmite u hin jong athei toh u, eiho suhmolphona ding abol thei chan abol u hin. Eihon jong ibol thei chan ibol diu chu asa lha hin na, hia chu, ipi soh jongle lungneona neilou ding. Kitilkhouna nei cheh ding, abol cheh ding hi na, bol thei chan. Lampi khat abin jongle, ni le thum um nalai. Thum abin jongle, nga le gup step um thotho. Hia chu, thil soh jouse hi, kitilkhouna joh nei utin, lungneona nei pou te. Lampi tamtah inei lai uvin. Abana jong, ichi lam ijotna diu, i demand u alolhin tokah hi tampi um nalai in. Hia chu thil jouse hi as a part of i demand u movement khat ahi tia chu i kilah diu, kitilkhouna i nei diu ahi ti chu nam mipi ho temna kahin nei nom in ahi. Tuni MLA ho jong katahsan dan, aban le issue group ho jong thilbol dan ho, talks aneina ho, gam thu asei dan ho, thu ho kajan kakipapi lheh uvin. MLA ho jong kilungtoh tah in date 16 January ni chun President nu koma UT creation kibolna ding ho, separate administration i demand u toh lhon in Article Model 239A le Sixth Schedule basis a khat eiho Union Council of Minister a President nu in recommend hin bolpeh na diuvin lekha kilungtoh tah in abon uvin MLA jousen, eiho MLA ho jousen soi ani bol uvin ani pe uvin. Aban kit in 21st January 2026. Hiche ni jong chun All India Parliamentary Chairman Dr. Faggan Singh Kulaste, ama koma Parliamentary Chairman on the welfare of Scheduled Caste and Scheduled Tribe. Chukit le Akhil Bharatiya Adivasi Vikas Parishad na President pa pu, Working President tutua. Ama hin ichan khat a Modi hihen lang, Amit Shah hihen lang, President nu hijongle, chukit le All India sunga tribal MP ijat khat toh hin connection anei hin, kisa thei u hin. Hia chu ama koma jong chun approach ani bol uvin MP, tribal MP 48 um ho hi All India sunga ama through a kihoukhomna, eiho UT basis, UT i thum pau hi, chutoh kisamkai a kihoukhomna ding MLA ho som in memorandum ahin, Kukite thusim ho ahin, archive a Surrender and Trial of Kuki Chief 1917-1919 ahin, aban le Operation Against Kuki Chief 1917-19. Hiche historical fact ho, hiche ho hi memorandum toh enclose ani bol thauvin. Chukit le, eiho Manipur government in thinglhang gam ahin chu dan ho, British colonialism a pat na thinglhang i gam ho, forest through hihen lang, revenue through hihen lang, Manipur government merger agreement hung kichai jou a jong i gam ho Manipur government in lahpeh na ding ahin gon ho dan ho jouse vannoi chan ani jih lhauvin, hiche a chun ani pelut thauvin. Hia chu, hiche chu akimu le kei jong kana kipapi lheh in. Thil demand dan ho hi hung che to pan pan, foundation hung kipan e. Thil hi iti ding lom ahi ti khat chu kana kipah lheh jeng in. Aban kit in date 3 nia chu eiho Suspension Operation Group eiho UPF KNO, amahon nia chu gam thu asei diu jong chu kana ja in, gam thu aseina uva chun forest thu, Manipur government in forest thu, reserve forest le protected forest thu a thinglhang gam ahin chu, ahin Biren government in ahin chu dan ho, hiche ho thu hi kihoulim diu ahin. Hiche a chun kei masanga chu UPF ahilou le KNO lamkai ho toh ani kihou mat kha jong chu kahi lou ahin, ahivang chu gam thu talks anei dan ho thu ho chu ahin houlimpi uvin, forest thu seina ding thu ho chu ahin sei phat u chun, kei jong 2022 a pat a Biren government in reserve forest, protected forest thu a gam ahin chuna ho, chu jouse haosa ho toh kahung kijah man a kop tam min a hi National Commission for Scheduled Tribe a complaint bol thei chan kahin bol uva, Manipur Chief Secretary hin, Principal Chief Conservator of Forest and Head of Forest Force ati u ham. Cha, ama hin, ama le DFO hin, National Commission for Scheduled Tribe min notice abang khat le thu serious le summon jong ani bol uvin, ti chun ahung kitou, ahung kitou fight pen na. 2022 a pat. Hiche chun 2023 for 3rd May chan geiya chu forest le reserve forest le protected forest thu a hi Biren government hin hung kitou dal peh ahi. Hiche toh kisam kaiya chu forest thu seikhom ding ti khat chu hung gin phat chun, ngansena hung kinei tan ahile data hiche Scheduled Tribe Commission a haosa ho toh kan kitho khom uva thil an kibol ho, data collect an kibol ho chu kei jong gam thu hi chun, khohsahna nei tah in, pan kala in lekha, Khamenlok Gwaltabi Reserve Forest ahin, Churachandpur Khoupum Protected Forest ahin, Kanglatongbi Kangpokpi Reserve Forest ahin, Nongmaiting Reserve Forest ahin, Yangeng Ching, Kangbung, Longja Reserve Forest, Chandel langa khu. Tulai tah hi chong, lampi thu jeh a chulai ho asuboi boi kit haosa ho. Chong khu kiboipi kit lai hin aban le, Tairenpokpi Tamenglong Protected Forest ho, New Keithelmanbi area lang khu. Sadar Hills West lang hin tin. Ban le Kangchup Chiru and Kangchup Reserve Forest ahin. Cheklaphai Reserve Forest hin. Cheklaphai Reserve Forest hin Singngat Subdivision lang. Hiti dan hi ahi. Ban le Tolbung Vangai Kamai Reserve Forest Jiribam langa khu. Yo, chena jouse hi abona dan dihlou a kisem ahi dan, extend ahi dan, jouse ban ni chan akijih lhai, chapter wise in akijih lhai chu. Date 3 nia chu SoO group ho pung 4 a MHA toh talk anei u hin cha chu set, forest thu ahin, ban le eiho Kukite thusim history book khat ahin, ban le MLA ho memorandum ho toh ahin, thinglhang gam a kho recognize, Manipur government noiya recognize hung kibol gazette ho ahin. Chukit le SoO ho, SoO group ho in amahon presentation hiche gam thu toh kisai a, forest thu toh kisai a, lekha ani jih uvin presentation cha chun ani pelut u ahi. Hiche masanga chu gam thu ho, chukit le UT demand MLA ho jouse jong kilungtoh tah a soi abol ahi jeh chun, aban anung thoh min, Doctor Fagan Singh Kulaste koma kholai leng a kiche kit in, SoO group a spokesperson teni Doctor Seilen ahin aban le Pu Aaron hin amani jaon in, anung thoh min kache kit uvin. Lobby kabol hin. Social media kamu le tribal minister muna dinga aga jol u ahi ti ho po hin hung viral kit ya cha lam le. Enge sir, tua chun, sir, ti ga la tan leng, I'm sorry. Hichan geiya chu langa chu nana kipei u ahin. Ahile, progress chu hoi mama ti ding ahin na, masanga sanga lobby nabol dan ho hihen lang. Date 3 a MHA toh nakihou a, eiho, igam lekha ho hihen lang, ipi ipi ho presentation nabol ho chu igel a ahile, progress chu ahoi a hoi ahin. Ahile, thakhat tah in Manipur Popular Government a ihung jao tauvin na mi thum. Ahile chu tua hin mipi hi alunghang a, alungna tah a mo thaset, mo thaset, mo kitom jing hin. Ahin, hiche kah la, hiche lai a hi ana ve hon jong, ana gel diuva kadei khat chu ipi jeh ham ti hi ikidong nai pouvin na. Aga jao u chu pumdei a kidei lou hi jeh chun hinge, akihethem in, in jong akipuna in, ahivangin, lentah a ga donbut thei dinga aga jao ho hi ipi jeh a na jao ham ti pa hi amaho answer chu vang chu ana kingah man ta hin, tuni nong rally kiche in, amun tin ajat jat kiphin in, social media a kisapsetna, kihousetna tamtah ibol uvin. Hinge hiche chu mipi ilungnat jeh uva chu ibol u ahin. Ahivang anjo a kahin sei pa chu ipi jeh mong mong a na jao u ham ti pa hi, lam, adong thei khat in dong hen lang, amaho answer jong chu kingai le ti hi ngaichat ahi. Nangma ngai dan a, nangma gel dan a, hibanga khu langa, Delhi langa na lhai uva, lobby na bol uva, progress ahoi lai tah a chu amahon ipi lunggel a, ipi jeh a chu, PG a, ministry a chu hung jao jeng u hinte ti na gel am, nangin na ginchat dan nei seipeh. Na mu dan. Abon uva hi, tua PG a jao ho jong, abon uva hiche UT with legislature demand lah hi, abon uva kilungtoh tah a jao hi chu, hung soh kei chu, memorandum a hung soi abol soh kei. President nu ko, apilut lah hung jao, hiche langa MP ho, kimupi ho lah hung jao soh kei. Side khat a chu ga kihap be le, pa ho kle ni hiche memorandum sese ama friend circle MP 11 lang, ama seh seh jong 11 lang, api doh, lobby bol doh man hi chu. Na ichan geiya chu akhohsah u hi chu. Kei jong hiche nilhah khat hiti meeting a kou, party meeting a kou a, hiche thu chu social media kan mudoh le, anunga chu ka shock chu, thu ka ken jong kihel lou na. Ipi jeh a ta bol ham chu kihel lou, ka shock behseh. Sot tah ka kigel mang jal, ipi ti ham ti khat chu. Ka gel, ka khol, athu chu ka ga khol le, party ho hin lekha chu social media hung viral tan. Tua chu BJP government, central government jong BJP hatna hin na. BJP ho chun assurance khat vang chu apiu dan chu. Hiche hi job uvin, hiche hi aban le na demand u jong chu kibol thotho ding ahi ti khat chu assurance chu ana piu hi di dan ahi a. Ka thukhol tobang le, hia chu amaho hin, as a party khat hina chu tahsan phot phot ding, amaho sei jong ngai ding, ei sei jong ngaisah ding, ti langa khu kitahsan nu nei tah chu thil ana bol jong hi mai thei di dan ahi a, na ka ga khol dan ahi. Chu, eihon outside a ga vet ding a chu, amaho toh kihou la hilou. Pam langa pat hin vet ding a, ipi bol a hita hi bol ham ti khat chu. Mi jouse lungthim a chu um hi chu. Ei jong kigel hi chu. Ipi bol a hita hi bol ham. Tu pet tah. Ti khat chu. Amaho jong hichan geiya UT with legislature imu na diuva, hung pang, hita, ti chan hung pang uva. Tia i ga gel kit le. Amaho bol bol lou diu jong chu. Hitabang abol diu jong chu, ajeh nei khat na, ajeh neilou a, amaho bol diu jong chu. Tahsan kit lou na. Hia chu, tahsan nei tah chu thil khat chu abol hi diu hin. Chu amahon asei lou le in kihe talou chu na. Chan geiya amaho kitahsan tu ham ti chu, kihou la, kijao la hilou a. Gal a pat a speculation a ga mo bol chu kibol khel mai thei in tin hia chu. Ahivang chu tulai tah chu, eiho mipi sensitive lai tah hia chu. Thil soh jouse hi, eiho lunggel dan toh kitoh lou le. Kilungna pai, lungnatna kisol ha pai, hichu eiho dinmun u hi. Asunga chu min iti ana bol ham, ipi lunggel nei a chu ana bol ham. Thil khat chu, eihon ipuhnat mong a chu amaho jong chu, ana puhnat diu hi chu. Hitin kibol le pha ti, ti khat a chu, ana bol jong hi di ahi na, chu chu. Amaho party sunga kitahsan tona jal a, ana bol jong, ana hi tah jong le, atahsan nau chu, tunin eihon lungnatna nei jong leu hen. Atahsan na dungjui uva chu thil hoitah a, achepi uva, ahile, nikho khat le, aga jong chu, eiho, ikipana uva hung soh kit mai thei jong chu um hi chu na. UT with legislative demand lah chun kajao tapouve, tiu nau jong chu um deh lou chu, tua MLA thum ho hin. Chu, hiche doi le tup toh kisai a chu, hilai a party hon lekha ahin peh uva hoi ga ve dei le, imu soh kei diu hin. Eiho demand toh kitoh a, thil khat ajih nau aum in, social media a hung viral tan na, chu hu, amaho tahsan na nei tah hu, chu hu. Give and take policy a chu, ana bol hi mai thei. Ka ginchat dan a na. Inge, sir, kipa um e, Pu Lenin kipa um e nang. Chu chu nangma ngaidan ahi. Ahinla kati le, ka nilkalna thu vang ahi. Mi bang khat chu, chi PGR a jao ve ti a chu, chi chan a chu mi kingai kham jong um nalai. Oath taking ahin nei uva ahile, chi a pat na chu, mipi kihung sosang ahi. Hiche chu ahi ta a, date 2 ni a lekha kithot pen chu, hiche a chu kinepna anei uva, i lamkai ho chun. Hiche a chu pansatna, hiche jeh a chu jao ahi ahi jongle, ajao masang uva chun, mipi chu hoitah in hetthem sah masat un lang, hitobang ahi hin, ti khat chu sei leu, tua hi i dinmun u hi lhun lou diu ahin na. Hiche jeh jong chu, ahipoi ti a jong sei thei khat jong um kit tan. Mipi ahi ti phat na hitobang lekha chu hung pot bou hi ti ahile, kisem thu jong ahi ti theina chan jong um ahin na. Tahsan thei ahipoi ti theina chan jong um ahin. Keima ngaidan in na, Pu Lenin ga sei leng. Ipi jeh a jao ham ti chu, tu chan gei lam hin lamkai uva nang tuan hin sei ho. Hichan gei a UT movement a jong hichan gei a pan la uva. Ahin phongdoh jong amaho hi uva. Tulai tah Hitobanga Manipur PG a ga jao jeng u chu, ajeh khat um inte ti chu kei jong hin het thei sam kha ma kikhol a ahin. Ahivang chun la answer jong chu kimu ding ahin. Achaina a, mipi, mi tamtah in agel chu ipi ham ti ahile, UT hi mu ding ahi, aginchat lou jeh uva hi, amaho hin a position secure abol nau ham ahilou ahile, aphachom cho ding tia abol ham ti jong hi gel lou thei ahi. Nangin langa progress ho chu nasei a ahile, nangin itobanga namu ham hiche ahi, Pu Lenin? Kin kakhol dan a vang hi, hichan geiya bon hung pang tauva, UT demand a jong lhaina thei chan a hung lhai uva. Chulanga surrender ga mo bol uva, PG a ji a pol be a join jing ding jong chu amo gel lha thei pon na. Ei phatchomna lou diu khat a chu, iti jong chu, hilai chu, amon PG a ji pol be a, ahilou le, eiho phatchomna lou ding a chu, amo join thei diu ham ti jong chu, question um chu. Lunggel kinei. Hichan geiya hi risk ala thei uva le. Risky chu, tuchung thil kibol hi. Risk chu. Hichan geiya hi risk ala ngam uva le chun, i phatchomna lou diu, gel khat um kit ahi chu. I phatchomna lou diu a chu ipi bol a, hichan geiya gimgan theina hin thoh tauva, MLA ho jong, eiho jong, nam mipi jouse. Chulai a chu PG join amo bol thei diu. I phatchomna diu khat vang chu aum jeh a chu. Tahsan nei tah chu give and take policy a achepi ngap dam ti jong chu kin lunggel kanei ahi na. Nilhah a, ajing athai a chu, hiche ahung viral thu hin, anilhah a chu, kakhol a chu thu, tabang thu chu kajah pai tah chu chu. Ahile, mi hung sensitive tah na social media jouse. Thu, join, offer la bol uvin join bol diu tai ti thu jao mi, social media chop lha jing tah chu. Lai la chu. Tabang thu um e kiti vang a. Hoilai, gihna kamu pan ta chu. Pia, neutral tah in thu kasei kati vang a chu. Sai lang, lang khat a pang a imu le kit tau na. Social media chu. Chu thu ha thei ding o. Nge, kahe thim e pu. Kiphat lam ta. Ahivang a chu, Pu Lenin ahet thim hah kit na chu, hiche chu hi ahi jongle, MLA chu 10 bou inei u ahin na. Chula chu mi thum le le, mi sagi hi, achom a um dan a um kit ahi. Hiche chu hi tah jongle, MLA ho chun abon uva chu ahet soh kei diu dol ahin na. A join uva jongle abon uva chu join diu dol ahin. Chuti tabang a assurance a kinepna pa chu hi ahile. Hiche chu hi kit talou in, tu chun mi thum in achom beh a abol kit ahin na. Communication gap um pa chu, MLA ho sisi, sung kikah jong, in kihouto hen lang, hitabang thu um e ti khat chu, in kihouto le, khat di, um kit lou dan hi, ahi chi tah tah hi, a chu, hichan gei a thu hung boi lou nei. Mipi sentiment ni khat. Kihouto hen lang, hitabang thu um tan, itia bol a pam ti khat chu, an kimahouto le, na lunggel a phat a, an gel jong chu hi mai thei a, tua, a si tah dan a soh kit ta chu. Chu tua hi amaho ti tailou chun, an sei ti tailou a chu direct a amaho na kihoupi ngal dam, hin toh, ipi lunggel na nei u ham ti khat chu, lunggel na khol lou le. Eini mo sei sei thei talou chu. Nge, a um dan pa chu nangman na mu dan. Ajeh chu nang jong a ground a lhai le, langa, documentation lang hi jongle, hiche lang central langa MHA toh kihouna ho vel a jong, nang jong hatah a pan la na hi jeh a chu, i lamkai ho hin UT movement pen hi atahsan lel tah jeh u ham, tobang a hi hung chon jeng u ham ti jong chu ginmo lou thei ahi. Hijeh a chu nang langa atong a na pan jeh a chu ichan kinepna thei ham, kinepna thei lou ham ti pa chu nangma mu dan a chu kahin doh ahin na. Abana hi, tahsan lalna, tahsan lalna iti nei diu ham, sui abol soh kei uva UT with legislature dinga. Thanom tah lhai u chu la. Tahsan lal hi hong chu. Nge. Thei kit u chu. Thanom tah lhai u chu. Kidang ani hong chu, ini mu di me. Na, ga mo gin mo di hong chu. Ha kit dei chu, hi chu. Tahsan ni tah lhai kit u chu, thanom tah lhai u chu. Nge, ahin phongdoh jong amaho na, ahin pan jong. Thil khat chu um lou le, amahon tahsan khat chu nei lou ve le, hichan geiya chu thil abol diu ham. Chu, hiche pen chu ipi kinepna, tahsanna nei u ham ti chu amaho interview bou, thudoh inei ngai chu. Amaho kona statement khat chu ilah uva phat chu, amaho chu thil phatah. Eihon tuhin sensitive jeh in ilungdei lou, eiho milham, ahilou le mipi, nam mipi, gel kalval a thil abol pau, kitoh lou a, ani bol kha uva chu, ipu na nu hin, amaho chun, asunga chu, eiho ding jouse gelna, aphalam tah ani gel jong, ani mai thei na. Chu, amaho, ikihoupi uva phat chu. Hichu hite dinga chu, hichu hite dinga chu ginchat ahin na, ajeh chu. Sele phale, Pi Nemcha ahin, Pu Sana te ahin, Pu Thao te ahin. Mi chan geiya amaho lamkaina a jong, chan geiya UT movement ahin patdoh uva, ana lhaipi uva, progress jong chan lhung, lhun nungai tia hung um jeng u hi. Ahivanga chu kilhep hamham got jongle kilhem lha theilou khat um in na Pu Lenin. Ti chu hita ahi jongle, hiti joh kha ti joh tia sei thei lou. Ahilou ahile, eiho natohna, eiho thilbol jouse hi confidential, confidential hi jing pa jong hi. Hiche hi mipi ho le lamkai ho kikah a gap umna khat ahi. Chuteng le tua hi MLA sagi inei nalai uvin na. Sagi ho hi ipi dinmun a ding ham jong tuchan a kihe dih nailou. Resignation apeh u jong hilou. Government a, PG a ajao nau jong um deh kit lou. Amaho hi ipi dinmun ham ti hi kihe thei kit lou ahi. Ipi ngaidan nanei ham? Ipi dinmun a ding dinga idei u ham mipin na. Eiho tabang bangin as a common man um le idei u ham, Article 371C dungjuiya chu Hill Area Committee member ahi nau, MLA ahi mai, chu constitution dungjuiya chu a power imanchah uva, President kom hen lang, Governor kom hen lang, MP ho kom hen le, lhaisahna thei thei a ilhaisah uva eiho thalheng a na. I demand u toh kisam kei a ilhaisah uva pha ham, ahilou le eiho tabang a as ordinary man a imo umsah uva, i demand u hi kimo phin phin taute tiu ham. Mipin ipi lampi chu idei u ham na. Decision iti langa la diu. Ati e. Tua ken akichih lou kahin ti pen chu hinge. Amaho hi mipi hin hero a gel jong um na. Ahile abang khat chun amaho jong ichom ham. MLA ahi nauva kona ki resign lou uva, ahile PG a chu amaho ajao thotho hiu chule. MLA ahi laise uva chu government a um a ahile amaho chu by default a chu ajao sao ahi na. Chi a sei jong um jiji a chu, hiche lai kah jong chu. Hinge amaho ahai lou uva phatchomna, ahai uva phatchom louna chipa vang chu kahin dong hi. Amaho hi mipi in iti um le idei uvam ti chu athengsel a chu tu le tu a hi mipi lunggel dan chu ki resign u hen, hai ju hen ti chu hi jing ahi. Hichu alhang mipi, milham gel dinga chu hin na. Hi merit, demerit vettoh ngai chu na. Gel khom uva pha. Article 371C a chu Hill Area, tu cheng MLA mai mai hi vang uva chu eiho Hill Area Committee hina, constitution power piu chu. Hiche power po imanchah uva, central langa, eiho thalhenga, president kom hen lang, governor kom hen lang, MP kom hen le. Eiho thalhenga taona thei thei a, tao uva pha ham na. Ngajing tao le, itiu ham. Decision chu eiho khut a um chu la, mo ready sa um chu me, MLA sagi ho ta. Ni time mipin, ka nam mipin adei chu kabol diu ahi atiu chu. Kipa ume Pu Lenin, tun aban a nache kit hitin. Nang chu legal lang toh kisai jong nahi jeh in. Hinge tua PG a ijao hin, i movement pau hi, UT movement pa hi, ichan a suboi thei ham? Ahilou a, ahile, ichan a asuboi lou ham? Ya, movement a hi ups and down um jing hian na. I galmin jong, amon, eihon UT separate administration mu teitei ding i target. Meilhei hon Manipur integrity kinunggop khom teitei ding. Eiho idei lou vang uva, i galmi dan a, tha chibit ding eiti vang uva, i gam u adei chat uva, Manipur a um khom sah teitei ding ti chu amaho target hi kit ahi chu. Side khat a chu, i chen khompi u thinglhang mi tribal hi vang uva chu, i demand u kibang kit lou chu, mo chom beh a demand kit. Chikah lah a chu, central government dinga hung ga gel le, decision khat ahah ding dan chu na. demand um kibang lou ahi a chu. Phat lut chu, movement na chu ups and down um ding. Langkhat lang hon jong, chess hi kap phat le, bang, khu chu ani vel le hon game hi chu chong hi. I hon, i ho a dinga ha ta, am push ha bol bol ja. I kidoupi ho, Manipur Integrity Day hon jong, push ha bol an bol ja, chu ups and down um jing din. Achaina khat vang chu, i lhut lut tete ngai chu. Mizoram. Tua chu khatvei gal lel dan hi ta chu na Pu Lenin. Ajeh chu amahon, government a hung jao uva, Manipur PGR chu hung jao uva ahi. Hiche mana chu, hiche mana chu gal i lel nau hi nai sai lou pi chu. Wai, Biren government um a hung kigal pe u chu la tua, a government chu, ma bu president rule hung mai le. Executive power chu governor president a tu hin. Tila chu chief minister a um pet na chu Biren executive power man exercise bol chu. Hiche president rule chu um dan hen lang, hile eiho dinga chu, imachalna hi jap dam. Hiche chu MLA wise a count kibol ve le 40 MLA chu Meitei hi eiho. 10 chu eiho Kuki Zo MLA hi a, 10 chu, sopi ho Naga ho MLA hi a. MLA a weighted si kiti te power, exercise bol nei vet le chu amaho tamjo ahi jeh a chu. Chief Minister chu amaho hi le. Thani, Meitei hi le, eiho chu hina diu um thei lou chu. Hia chu power jouse chu. Tamjo, Chief Minister la, concentrate kibol le kati na. Cha chu. President rule le, President rule chu hi le eiho dinga chu advantage um jep me. Chu hia. Tua chu, government chu, Biren government ani um sunga jong, i kidou khop set lou va. Tua jong chu government um jong le, i bol ngai ngai, i demand movement chu, i thasetna nei lou ding. Buffer zone i kinga tup chat uva. I bol ngai ngai, adang chu ha sei dau ti. Narrative che ding dan chu la, Pu Lenin, narrative che ding dan chu la. Manipur a kona kapot u tai separate kahi tauve tia separation day jong iman uva ahile tua chu, Manipur government jao kit uva ahile. A government toh hung kinah kit nung leu, eiho minister ho, eiho deputy CM nu jong chu, iga thao ngai ta. Atua, Pi Nemcha ho ani jao tho tho chu la 2023 a. Tou da la mo, Biren resign kibol chan gei ana. Ange, ange. Jao tho tho. Ange, ange, chu. Tua, chu same condition a chu igel lha ngai chu. Tua government separation i on mipin i bol pau chu, i movement pau chu, i bol ngai ngai rally hen lang, democratic tah a kiphinna di ho jouse. I bol ngai ngai kibol diu. Government chu, separate administration, constitutional safeguard i thum pau chu, i mu tokah uva chu chu, i bol ngai ngai, i kibol diu, chu chu mipi ka tilkhou nom. Biren government ni min in kitou na pe, atua ang chu, thil thah beh jong chu hi deh lou pi chu, kibol kit diu chu. Abai bol diu chu. Abai bol diu, MLA ho jong, only 6, 7 months ba ham ta chu na, election notification hung sun ding. Chukah chu resign kibol ta lou, i lungnom mo nau so, vetsan in, resign kibol sah tau te ti hom lou le, MLA um hil lai hen lang, central langa lobby bol thei chan, MP ho, bol sah la lai u te, halai lai sau te ho, mipi thalheng i lunggel u, i dei, i ngai pau chu, central langa MP ho. Hiche, i demand pau hi parliament a thu kisei tete ngai chu, parliament a thu kisei na dinga chu, MP ho, MP jam khat hi ho langa convince bol ngai chu, i demand u toh kisam kei ahi. A het thim u ngai chu. Ele, Pu Lenin, tu chana chu ipi, hiche ho chu ina geldoh lou uva. Tu chana kum thum hita a, hiche ho chu i bol nai lou uva. Ka hepoi na, hiche vang chu kei, MLA langsai a ipi ani bol ham. Kuki Inpi sunga chu president um in, KZC langa president lamkai um in, um ho, kihou mat jing u hin, kei chu le, gam le go thu ahilou le. Henge, henge. Ka bol ding lom chu jang kei a kan kibol hin na. Jisang tua kei na thah beh a kan het he le, lhai ve ti vang chu. Jong, khat a ka hetna witness, lekha jong ka vetsah thei vang chu publicise, highly classified hin na lekha hin ka mu phat a chu ka het, ka sei hin na. Soi jao so kei chu. Lekha kipe ho jouse chu, hoiya social media kisu le, chi thei lou di ta. Hiche ho si social media ahilou le. Lamkai themkhat na het le pha ta lou dam na. Ken jong kahin demand ding ahi Pu Lenin, apha nei bolpeh u chu kei tuni chan a hi thengsel in kakisei le lamkai jong dem kha nailou, dem jong dem nomlou kahin. Ahivangin tu chung hi ka down lheh in kei jong thengsel a emotionally stable jong kilou jeh a i thei top sot ki comfort sot kei hi na. Hiti chun thase u hen, hiche kibol hen lang, kisu thase le, chi chu Meitei target hi chu. Chi jong thase na nei kit le. Hilai tah chu hin nei, gal eibol khum nau hi chu. Gal chi. Emotional gal hi chu, sentimental na. Gal eibol khum nau technique khat chu, hiche kihet ding. Chapa na hi, kitilkhou a, aban. I toh ngai ngai, i bol ngai ngai. Nam volunteer ho hin, akoi koi hin, i bol ngai ngai. Jang kya kibol ding. Eima, eima panmun a. MLA hen lang CSO lamkai ho, central langa. Athu hung kipudoh na ding hi parliament a. Cha hi target ha bol ngai chu. Constitution ngai chu sei le. Parliament a hung kipudoh ding a chu. Ahin pudoh pi diu chu MP ho chu. Manipur a MP khat in nei uva. All India tribal MP 48 ho iti convince dam. Hicho hin ama ama party a ijang khat eiho i favor a, convince in bolpi diu ham. Ti lobby ha bol ngai u chu. Thu eiho langa i kiphin phin vang uva, central langa i thu kiseina ding, i demand u in seina ding chu parliament hi langa. An sei ding ho i ki convince hat u ngai chu. Ti lang jo ahi. Kum ni val set hi. Kei jong thangtomna nei tah kahung lhai chu MP ho koma, tribal MP ho. Progress ahung chal dan hi. 25 MP in, Adivasi, Akhil Bharatiya Adivasi Vikas Parishad, 2024 ham. Khat a chu kei Manipur a General Secretary in pu sa uva. A chu kahung kiloikhom uva kaloi ho toh. National a hiche MP ho, chu kile, hiche kiloikhomna lamkai cheng. Vel thum lang meeting kanei nauva, hiche a chu national meeting nia 2025 ham August a chu. 25 MP na dinpi tavinge na MLA ho, 10 ho chu na demand pau chu suhin bolsah uvin lang kit. Aban na bolpi, na boipi tavinge ti khat chu. Thu ahung phat a chu. Hiche thu chu, convener MLA pu koma ana kilhun in, Kuki Inpi General Assembly cum election 2025 a. Cha chun kipudoh in, aban ban in, politician, social worker ho aban ban hung kihou man in, hung kihou man man le. MLA ho jong, hung kihou lhatan. Mo thanom tah in. Hung pang uvin. Hiche masanga chu mo na chu, bol thei chan chu ani bol uvin ti kei vang chun hiche nge ka sung thu ka het pon. Hichu, Kuki Inpi a President hin, General Secretary hin, KZC a mo kihou mat jing u hin na. Progress, sunga, chu thu, sunggil thu a vang chu mon. Hin na ni kin keima portfolio dungjuia ka bol ding lom. Nam gam thu ho, pu thei chan vang chu, lhut thei chan vang chu, Scheduled Tribe Commission ho hen lang, MP ho hen lang, President kom hen lang, Home Ministry jong le. Bol thei chan vang chu kan bol in. Tu tha hi, ya, kan sei chu, MLA ho. Hi, hoitan hapa na pang soh kei na ve, mo abou chu a thilbol dan u hi, technique hi, communication gap um jeh a. Hi, chom chom dan a lengdoh jong le. Hoitah vang hi i ga vet le. Thanom tah a pang soh kei ahi uvin. Lunglut tah a pang soh kei ahi uvin. Thil amo bol bol ding vang chu ka tahsan nai poi na tuchan gei na. Ka lung vang, milham khat hin na chu outside a. Nang le kei i lung, i gel dan, milham in i gel dan uva hi. Akihou nau chu aning ka chan gei a kitahsan tu na nei u ham chu, akihet, sunggil a kihet lou jeh chun, numo vang kisa chu sok ki chu. Ya chu, i doh ngai chu. MLA ho na. Hichu kum thum lang a amaho tunin, i lunggel lam lou toh i lunggel lou toh akitoh lou jeh a chu sensitive lai tah in, thil i punat lheh mai thei u hin jong le. Amahon jong ichan geiya hung pang tauva, thil khat ajeh a bol, aphatchomna lou dinga thil bol ding jong chu. Hiche kah lah hi, i kihoupiu ngai na khatvei. Toh ngai, amahon jong thil phatah a gel a abol jong hi mai thei. Chu hetdoh ngai chu mo. Hichu ana hi kha jong le kipa um in tina Pu Lenin. Ahivanga hi thil kibol dan hi mi thum le le bou chu kihetsah, adang ho hi kihetsah lou ti ho bang hi ei khen nom jiu ham ti jong le. Titi dia kilhep bina ding hi a chance a lhom in na. Hijeh a hi Part of world chu. Manipur government Meitei ho le dang dang ho dinga chu, eiho chunga gal ei bol khum nau technique khat hi chu chong hi na, sukhan na ding, chi, divide and rule. Kina sa ding mo le mo. Ai kina kit lou han, a lunggel bui lung le ta chu. Meitei ho chun a gel, he, ti ba ka dei chu. Amo te hung kina khop set va, ei jo lou phat va chu tua hi. Gal gu langa ei bol ta chu. Lhu gal ta chu. Hiche lhu gal chu i lamkai ho chun ahet thei lou ham kati chu. Ga o tei tei chu Pu Lenin. A mipi gel dan a hi na, a mipi perspective a hi. Hinge tua ei angol pen in jong chun kihe thei chu. Tua hi khut a beh pat u hi chu na, i gal ten chi chi a chu abul a i sei pen chu. Kiphin di jong jachat um, kinah di jong jachat um, lunghan a kitom di jong jachat um in. Eima phei chunga sa kisem to bang ahi jeh in. Ti chu kihe thei soh kei na chu. Ahile chun, mi lham mai mai in bon chu het thei le, i lamkai ho chun, mi thang ka mi chu het thei lou va chu ga o tei tei u ham ti chu. Chi chu chu mipi na pu na na. Ago o na pau chu i khol doh ngai chu. Tua i lunghan kei vang va hi. Jing, ni am khat jou le, amo, tahsan na ta thil ani bol khat chu, eiho dinga phachom hi le. Tunai lunghan kei vang va chu, i kipana tah hung suh mai thei chu, na mo chunga na. Na, i sam sam vang va chu, mo tahsan na pa chu ipi ham. Ipi chu tahsan va chu bol ham. Chi chu i khol doh ngai chu mo kon a. Hai tai kihoupi ngai chu. Chi chu hin na kinepna a, ana hi jong, ana hi khat in tin, hi jong hi mai hen, hi mai in tin. Hiche chu kinepna hin ahi vang chun, chi chu ana hi hi la ahi jong le, kipa um cheh hin. Ahin vang tu kal ting le, a mipi sumin masa lou a thil i bol ji ji uva hi, a lamkai ho le, mipi kikah a gap um ahi ti hi, tahsan ahi in. Hijeh chun gap um ji chu communication gap um mai. A chu communication gap um phat le khat le khat hung kigin mo to na. MLA ho kah jong, lunggel kisel to lou phat le hung kigin mo to. Example. Mi lham ho chu, i chan khat a lamkai ho thilbol, a chin chai chat hi jong le, a lhang, chi dan a chu. Jong khat be het lou vai le. Mi lham in jong MLA ho, lamkai ho, su group ho, gin mo. Hita hi kigin mo to na ho le ho. I gal mi dan a hung kimu to na diu nai lam chai. Neo khat vang hi sel kibol to ji ngai chi. Hinge, a mipi in jong a confidential ho chu ki demand dih lou hi in na. Ajeh chu hiti khat, hiti khat ti chu, aning a kah vang chu kikhol dih lou hin a mipi hi, kiphat na kiphat hi, ajeh chu kei chu mipi side kahi jeh a chu, kasei phat nung ahi dih hin. Mipi kiphat na kiphat lamkai in, tua hiti kiphun vang a hi, nikhat ni ni jou le, asei sei u kinung kit na, tobang ma, tobang chu kihi in. Hijeh a hin, lamkai ten jong mipi ho nei lungset un ti chu, kihoulim lim lai a ka sei hin tin. Nom chu, ka tilkhou nom chu, nam mipi ho na. Eiho hin, i demand u hi thil bai hilou chu. I mu lou le hithei lou hi chu. I mu lou hithei lou ahi ti vang a chu, i demand u chu, bai a la en che, cho ding, kichoh tabang a bai hilou pi chu. Chu, kidoupi diu hi, thu le la tamtah hung dia hi cho jouse. I kidoupi jou ngai chu. Mizoram UT ho khu ga ve le around 16 years lang suhlut chu na. Why 3 years lai chu. 3 years, om khat le lai hin tin. Target i nei ngai chu. Lhom pen a 10 years ti diu ham. Sunga chu tua ho tabang hi. Ai ve. Thu jat jat Manipur government side a Meitei hon pressure an bol diu, thu jat jat central government pressure bol diu, central pressure bol diu. A chu, hita chu hung kito bol peh diu. Ajona le, UT i mu lou vai le. Ahi thei lou dan chu central government jong amin deh ngai chu. Min deh a i so i bol ngai chu. A chu i bol ngai ngai u, i bol diu, i mai ma, panmun na cha. Lunglhah dai lou di, lunglhah dai lou di. Movement dang ho chu hinge kum jong lut nan tin, eiho chu i dinmun u toh jong, ei kibol dan u toh jong kibang lou hi na Pu Lenin. I mu lou le thei lou chu cha chu. Ipi ham i bol diu. I demand u chu agui lhun lou le, hithei mong mong lou hi chu. Hamphai a ka nung che ding. Angai ngai bang a hamphai a nung chen khom tau ti ti ding. Meilhou ding a, Meilhou chu gal pan doh hi a, separate hin bol mo hi chu. Ethnic cleansing, eiho, genocide bol a suhmang ding, gam u lahpeh ding ti chu mo chu. Ya. Khom Kuki Zo chate phai a ka nung chet ding. Ken 2024 la pat a phai a cheng jouse house owner ho detail list kan la a, in umna che GPS a nei go mang jat a bon a collect in kan bol a nearly 3000 ka chop doh chu. Worth property a sum a sei ding a 43,000 crores val hi chu. Nei le bo. Thinglhang a kho 230 jao lou bia. Ta chu thil khat beh i mu lou vai le. Sei ding dam lou, bol ding dam lou chu. Ta chu mi takip in chi i mu lou vai le, thei lou ahi ti khat chu. Kilungto ta i target khom soh keng vai. Hisa in suboi thei ho jouse chu. Ipi ti i bol dam, iti kimaitopi dam. Chi chu solution hon kihet ngai chu. Tua PG a ga jao hong chu, i hung suboi thei ho lah a chu, kikoi lut na hin na mipi hin. Yeah, tua chu i koi u chu. Ai jing na thai le amo, kihoupi u tin, aphalam ta ani gel uva, eiho dinga phachom hi jong le. Nge, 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 nge. Kipapi, sai, tunin lung na lheh jong le na. Nge, Pu Lenin in ahin sei chu, lung na lheh jong le, an mi thanga o dan hi ji, eiho le eiho kinahsah ding ti pen u chu tua hi chih thei lou uva ahile. Mi narrative, mi lungthim mailha uva, mi kipana i bol doh kha diu hin. Hijeh chun amaho kihoupi ta diu te, ipi jeh ham ti chu, dong ta diu te ti chu, Pu Lenin in sei doh hin. Kipa um in Pu Lenin, thuman tamtah tah nei seidoh peh un. Chuteng le, thulai titi dia, i themkhat tah thu i sei a ahile, eiho hi, sai ni a i kihom khen loi loi jiuvin. Hiche jong hi bol tapou tin, akisei pa chu ipi ham ti chu, mi kivet chep, kiginmo ti ho jong hi bol tapou tin, ipi kisei ham ti pa joh chu, ngai jiu hitin. Pu Lenin in hin sei ho chu abang khat in, hoilang ham khat a on tobang a muna thei chan um na ji chu sentiment tulai tah a, tulai tah a hi na. Tulai tah a hi. On dan a in gel kit mai. Sensitive na. Sensitive lai tah hi ji a chu hong chu um thei hi jong le. All in gel u hitin. Neo khat lunggel toh kitoh lou a ka sei kha man a chu. Lang khat a on dan a in gel kit mai thei chu. Clarification bol nge tun jeng yan. UPF, KNO toh kisamkaina umlou pi chu, okay. Haosa kahi chu, haosa plus. Nge, nge, kahe them, kahe them. Gam ngailu phat phat chu, gam thu ahi a, nam thu ahi phat phat le. Ka ngailu jing chu. Nge, nge, kipa um e. Kisei them hi jong le, aki target chu ana ve ho jouse nong het soh kei diu ka gingcha in, ka kipa in Pu Lenin, concluding remarks a, achaina a nam mipi te a dinga ipi na sei nom am? Sei, i demand u hi i mu lou le, UT with legislature hi o, chi India Constitution noiya, chi constitutional safeguard, thinglhang hill area eiho chenna sese hi, kiventupna thei khat India Constitution noiya aum lou le hithei lou hi a chu chi hi, i mu tokah uva, i suboi thei u, eiho sung kikah, asung a pu, na thei ho jouse. Meitei lang sah hen lang, jat dang nam dang a kona, eiho, mu nom lou jouse, Kuki Zo chate, mu nom lou jouse. Virus the thei chan a the ding. Divide and rule bol thei chan an bol ding. Hiche ho jouse, i kiven them ngai in, i kingailut nau lha soh pou tin, i gam u, nang kei ti um louvin, i gam u hi, eihon i hu ven thei chan in i panna cheh a pang u tin. Veng tu u tin, constitutional safeguard. Hiche i mu ni khu tokah uva eiho dinga, kiventupna thei aum poi ti mi jousen. Kihet cheh u tin. Hiche tup i target pau hi pan, eima bol thei chan pan la khom soh kei u te ti chu. Mipi, nam mipi ho kan tipna nom e. Kipa um e Pu Lenin, phat man, na phat man tamtah anen pi a The Bridge a, mipin ageldoh lou ho, itobang ham ipi ham ti ho chu phatchomna thei tamtah nei seipi, nei seidoh pi ho hi mipi ten jong ana ngai jousen jong phatchomna nei intin, chuteng le lunggel khat na kona chu lunggel ni le thum nei theina in nei intin, sentiment, emotional breakdown lai tah kihi in. Hijeh chun pohnat lungnat lai tah hijongle, lunggel khaikhi inei diu ahi ti chu, ti chu a last message hintin. Kipa um e Pu Lenin, tuni lha a i kihoulimna chu hichan chu hita hen.